Хьалха заманашкахь вай салафу-салихь дикачара, хьалха хилла болу дикачу наха суннатах хоьттуш хилла сахьабашка, я царна тӀаьхьа богӀу табиӀинашка, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу меттехь хӀун дора, ишттачу меттехь хӀун дора цо, хӀокху баттахь хӀун дора цо, мархий баттахь хӀун дора цо, дӀавуьжуш хӀун дора цо, хьалагӀаьтташ тӀе хӀун йохара цо, лела муха лелара, хӀун алара цо, Ӏуьйранна, суьйранна, делкъана, рузбанахь, араваьлча, хьаьжехь, новкъахь, хиъна Ӏаш, вогӀуш, воьдуш, массо а хӀуманна тӀаьхьа а девлла лелаш бара уьш хоьттуш. Цара сахьабаша аьлча, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, элира иштта, иштта, иштта аьлча, и аьлча ца тоьуш хьуна хезирий олуш? Хезира деккъа. Ас сайн киснарам ца даьккхиний олуш хилла Абу ХӀурайрас, яъни цара дукха чӀогӀа хоьттуш иза. Боху хӀун ду, и хоттуш верг оццул чӀогӀа сутара вара, оцу стагана и хаза а хезна, цо шега хьан ала лууш. Маттера матте и хьан хаза лууш. Хьалха хеттара шуна вай салафу-салихьаш и суннат, цуьнца Ӏамал ярхьама. Амма тахана вай хоьтту, хьалераме бусулба вежарий, хьалераме бусулба йижарий, вай хоьтту тахана суннатах, и суннат дитархьама. Хьалха хеттара суннат, и суннат кхочушдархьама. Боху хӀун ду иза? Хьалхалерчара суннат хаттар, цуьнца Ӏамал ярхьама, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀун дора, и дора аьлча, и дан гӀерташ, цунах тарбала гӀерташ, цунах куц тардан гӀерташ, цунах шайн амал таръян гӀерташ, цуьнан чух тера шайн гӀиллакх тардан гӀерташ, самукъадуьйлуш, оцу пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дин дина болуш болчу хӀуманца цуьнан тӀаьхьа лараш царна дӀабаха гӀерташ. Амма тахана хоттуш дерг муха хотту? ХӀума хатта а хоттий, фарз ду дац хьажий, фарз дац, аьлла, суннат бай дацара иза аьлла. Ӏаддитархьама. Шена тӀехь ду дац хьажа и Далла хьалха. Шена фарз дуй, ваджиб дуй хьажий, хьайна фарз, ваджиб далахь лелор ду дацахь, ца хаьа суна аьлла. Ӏаддитархьама. Суннат ду аьлча дайдархьама хотту тахана цхьаболчара. Хьалха суннат леладархьама хоттуш хилла. ХӀинца суннат дитархьама хотту. Вай дерззалц и суннат ваьш леладархьама хоьттуш, цунна тӀаьхьакхиа вай доллалц, ийман кхоччуш хир дац, умматан толам хир бац дуьнен тӀехь.